Hoki mai anō rā e te iwi ki te karere. Kua whakawhiwhia a Tākuta Kiri Dell o Waipapa Taumata Rau, arā o Te Whare Wānanga o Tāmaki ki tētahi karahipi nā te Marsden Fund, 300 60,000 tāra te uara, arā kia rangahau ia i ngā hua kua puta i ngā rautaki whakarauora reo ki a Ngai Tātou te Māori. E toru tau te roa o tēnei rangahau, ā, ko tētahi o ngā kairangahau e tautoko ana i te rangahau nui nei ko tēnei tuahine ōku, arā, ko te mihinga kōmene e te tuahine pai rawa atu te kite a koe, kei te pēhea rā? Oh, kei te pai, kei te ora pai. Ināianei kua rongo i ngēnei hua o tēnei pūtea, tēnā koe. Mihi ana ki a koe i tō whakawātea i a koe ki te kōrero ki a au, otirā, ki ngā apataki o te karere i tēnei ahiahi. Nō hea te whakaaro, nō hea te whakaaro e hoa, kia, kia rangahaua te pānga o ngā rautaki whakarauora reo ki te oranga hinengaro o te iwi Māori? Āe, i puta mai i te, te nui o ngā kōrero kei ngā pae pāho, pāhopori, ā, me kī rā ko ngā miro kōrero, ā, whakahoki kōrero ki ngā tū āhuatanga mō te whakanui i te reo Māori, ā, me te kite atu, tokomaha tonu ngā Māori, ā, kei te tino rongo i te mamae, i ngā nawe, ā, hei ngā wā ka kite atu i ngā Pākehā e whakanui ana, he pai tonu tērā, āe, me whakanui ka tika, engari, ā, kāre pea i tino titiro whānui ki te kanorautanga o ngā momo tāngata Māori e hia ana ki te ako i te reo. Ana, he aha rā te huarahi, he aha rā hoki i ngētehi rautaki, ā, kia uru mai rātou ki ngēnei momo mahi, me rerekē rānei te taha whakaako, he aha atu rānei. Koira te hiahia o tēnei rangahau. Pātai nui ēnā, pātai nui taioreore nei. Hei tā Kiri Te Alo, otirā, mōhio hoki tāua ki ēnei tatauranga, arā, e hia miriona tāra kei te whakapaua ki te reo, engari, tōna 20 ōrau anake o te iwi Māori e kōrero ana i tō tātou reo Māori. Ki ō whakaaro, he aha i pērā ai, he aha hoki ngā momo taupātanga e whakahōtaitai ana i te ako a te Māori i tōna reo. He nui rā ngā, ngā tauira. Koira te tino hiahia, kāore anō kia tīmata te rangahau nō reira, koinei ngiti o ngā hiahia e tirohia ana. Hei tauira ake, tae atu au ki te taiope ngā kupu, tērā kaupapa whakanui i ngā kaitito reo Māori, kaitito Māori i Rotorua i tēnei tau, ana, tū mai tētehi kuia me tana kī, āe, tokomaha mātou o tō mātou reanga, ka tae atu, ka kū atu ki ngā akoranga, hoi anō, ā, ka whakamā te kore mōhio ki te ā, whakaputa i ngā kōrero i mua tonu i ngā hoa ākonga Pākehā. Nō reira, he, he mea nui tērā, me pē, he aha rā ngā kare ā-roto, ā, me pēwhea rā te tautoko i ngā, ngō tātou nei pakeke e hia ana ki te ako i te reo, i te mea kāore i a rātou ēnei momo huarahi nō rātou i te kura. Nō reira, koirā tētehi tauira noa iho, arā noa atu ngā tauira. Nā, i, i taku rongo atu i ō kōrero e te tuahine, kei te kī mai koe, kāre anō koutou kia tīmata ki te whakahaere i te rangahau nei, kāre anō kia tīmata tēnei hīkoi a, a koutou, te kāhui rangahau i roto i tēnei kaupapa nei. Engari, ki ō whakaaro, he aha ngā hua ka puta i te reo Māori ki te oranga o te Māori, te oranga ā-wairua, ā-hinengaro nei? He aha ngā hua o, ki a tātou, ki te Māori o te ako i tō tātou reo, hei reo tuarua? E tika ana koe. Ā, ko tētehi o ngā momo, he aha rā, kitenga pea, ā, he kāinga rua, he kāinga toru, he kāinga tuahā rānei, hei, hei tautoko i te hunga he ana ki te ako i te reo Māori. Ana, kia kaua tātou e whāiti noa iho te mōhio ki ngō tātou maunga ake, engari, ā, me whānui te mōhio ki ngā iwi katoa o te motu, ki ngā hapū, ki ngā marae. Ā, mā te, mā, mā te uiui me te mahi whakatū wānanga ki te taha o ngā tauira, ngā tāngata katoa ka kite atu he aha rā. Te tino, kāre mō te whai te rongoa, engari mō te whai i tehi whakaaro hou pea, kia, kia, kia taea te katoa, ahakoa te momo tangata, me te mōhio, ko, I tēnei wā nei, ahakoa te pai o ngā momo rautaki, ko te nuinga he kāre anō kia tino whāwhātia te, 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 te nui o ngā momo rautaki e taea ana. Mm. Kotahi pea te kī, kotahi pea te kōrero ki te hunga e whai whakaaro ana ki te ako i tō tātou reo, nē rā e hoa? Me upoko pakaru te karawhiu, kia tutuki noa te kaupapa, kaua hoki mā te waewae tūtuki. Hoi anō rā, e hoa, he aha te wawata pae tawhiti me te wawata hao nui mō tēnei rangahau nei? Ā, me kī rā, he, he whai kupu noa iho te mahi, ā, i runga anō i te pānui atu i te pukapuka a, nā taku huānga, huānga nā Awanui Te Huia, you know, kua tū kē tā rātou nā rangahau, ā, manawa ū ki te reo, nō reira, ko tēnei o ngā momo rangahau hei tautoko atu i āna mahi, i ngā rātou mahi, me te whakaatu atu Kāre he otinga, kāre he otinga o te rangahau, o te whai huarahi anō hei tautoko i te iwi Māori i te mea he nui rā ngā momo taumata, ngā āhuatanga, ngā wheako kua pāngia, e pāngia tonu ana e tātou katoa e te iwi Māori nō reira e pua, puawai koe me tupu. Rawe e hoa, rawe, rawe te whakarongo atu ki ō whakaaro me ō kōrero i tēnei ahiahi, mihi nui atu ana te ngākau ki a koe, me taku kī atu ki te kāhui rangahau nei waimarie rātou kei konā koe, hei ārahi i a rātou, hei tautoko i a rātou, mohio e wahine atamai koe e hoa, nō reira e mihi nui atu ana ki a koe, tēnā koe i ō mahi katoa, hei oranga mō tātou te Māori, hei oranga mō tō tātou reo, nō reira mihi ana ki a koe te mihinga, tēnā koe. Tēnā hoki koe, tēnā koutou.